Mejuah-juah senina dingen turang, perpulungen kekelengen Tuhan. I bas wari sendah enda, Rabu, 8 April tahun 2020, suasana tetap stay at home. Amin bage gia, rikutken kondisi si lit i tengah-tengah bangsa ras negaranta, gereja labo maka harus at home, kem saja. Gereja harus tetap bergerak i bas nehken kekelengen. E maka bagi dahndu radu ras, maka i bas wari sendah enda pe enggo pulung piga-piga kekelengenta, lit je pertua, lit je diaken, lit ka je naras, termasuk si setia koster gerejanta. Jayo ndai, Bapa Jessica. Iya. Jadi, i bas wari sendah enda, sura-sura rikut ras piga-piga ngawan perpulungenta si iakap gereja terkena dampak ekonomi ntah pe dampak sosial i bas virus COVID-19 enda, maka GBKP Runggun Karawaci ersura-sura nehken tanda kekelengen. Idahndu piga-piga si enggo ipepulung perpulungenta, data-datana ibuat i bas perpulungen nari. Janah radu ras kita ngidah kai si enggo ipesikap gerejanta. Enda kin ngenca? Tentu lang. E maka iarapken kal ntah apai denga i bas perpulungen-perpulungenta si ngidah. Adi lit denga si man sampaten, tentu erkata kam man kerina serayan-serayan, gelah banci arah kai si ilakoken diakonia GBKP, senina turangta enda pe tersampat. Bagem lebe, lang gedang-gedang vlog pribadi, enda vlog GBKP, labo vlog pribadi, ula kariban pandita ngevlogsa, kap ka vlog pendeta. Iya, e maka pengarapenta, sehat Indonesia.